أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, enn WhatsApp ki pe traverse lor Facebook, kot ena boukou dimoun pe travers sa mesaz la, ki swadizan ena bann dimoun pe trouv seve dan Koran, e ki sa swadizan li enn sign, enn mirak depi Allah subhanahu wa ta'ala, e ki swadizan bizin lir sipa 313 fwa, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Premie zafer, nou pe tann osi linformasion ki bann la pe dir ki zame sa epidemi la, se enn epidemi san presedan. Donk, premie zafer, se ki nou, nou zenerasion, petet nou, nou pa finn travers dan epidemi. Nou, nou zenerasion, petet li pa finn travers dan epidemi, me selman, kan nou pou get listwar, nou pou trouv ki apepre sak 100 an, finn ena enn gran lepidemi. Par exanp, lane 1920, ti ena lagrip espagnol. Lane 1820, ti ena seki nou apel kolera. Lane 1720, ti ena seki nou apel lapes. Donk, nou trouve la sak 100 an ena li. Pa zis sa, nou pou gagn dan lepok Mousa alayhi salam. Dan lepok Mousa alayhi salam, kan letan zot ti fini kit Lezip, zot ti pe al Palestinn, okour de zot semin, ti ena Bani Israil, bann la, zot ti zwenn boukou bann prostitie. E kan zot ti komet ladilter, Allah subhanahu wa ta'ala ti desann lepidemi lor zot kot ti touy plis ki 70 000 parmi Bani Israil. E pa zis sa, nou pou trouv ki Allah Ta'ala mansionn dan Koran lepidemi. Allah Ta'ala dir, ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. Allah Ta'ala dir koumsa, eski to pa finn trouv bann dimoun ki zot finn ti kit zot lakaz par milie? Ki zot ti pe rod fer? Se zis zot pe per, zot pe sove avek lamor. E Allah Ta'ala ki finn fer, dan zot pe sove, zot pe kit lamor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa, se parey dan Bani Israil, e apre Mousa alayhi salam. Ena bann istorien dir, dan lepok enn profet ki ti apel Hazqil alayhi salam. Donk, nou trouv sa lepidemi la, savedir, premie zafer, se pa premie fwa. E lane 478 Hijri, se ki nou ti ena enn gran lepidemi, kot enn pandemik mem antie lemond, kot zis dan Lezip, ti ena apepre toulezour 1000 dimoun ti pe mor. Pa enn zafer fasil sa. Donk, la nou pe tann dan Lerop, parfwa ena 400, 500 dimoun ki pe mor par zour dan pei, dan sertin pei. Zis dan Lezip, 1000 dimoun par mor, 1000 dimoun ti pe mor par zour. E zis dan Lezip, ti ena lao 18 000 dimoun ki mor. Savedir li montre nou, mazinn aster lezot pei ki ena, antie lemond, konbien finn ena. Donk, sa premie zafer. Deziem, nou ena enn kiksoz aster dan din ki apel Masadir at-Talaqi wa Manhaj al-Istidlal. Donk, ki ete sa? Li bon nou konpran bien. Masadir at-Talaqi ki vedir, se ki bann sours ki nou ena pou ki nou pran sa kom baz pou nou swiv. Savedir, pou nou, dan nou din, premie, nou ena kitab, savedir Koran. Koran, li enn liv konplet. Allah Ta'ala dir, ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. Tou lexanp ki zot panse, ena dan sa Koran la. E Allah Ta'ala dir dan soura Al-An'am, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Allah Ta'ala dir koumsa, nanye nou pa finn rate dan sa liv la. E mem ena lepidemi, Allah Ta'ala finn koz enn bout ladan, savedir la nou pou al get bann mufassirin, nou pou ena bann savan ki apre par devan finn ekrir bann liv lor lepidemi. E rev, eski enn rev li wahi? Eski enn rev li wahi? Donk, nou ena trwa kategori rev. Premie rev, se ki enn bon rev, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, enn move rev, li vinn depi shaytan. E pou sa, trwaziem, par exanp, enn dimoun, sitan so lespri, li preokipe avek enn kiksoz ki arive, sitan li preokipe avek sa kiksoz la, savedir, sa vinn dan so rev, savedir sa li pena okenn signifikasion. Mintnan, enn rev, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav inspir enn dimoun atraver enn rev. Sa, li bien inportan. Me selman, parfwa, Ibn Qayyim dir koumsa, enn parmi bann fason ki Shaytan finn vini pou devie bann dimoun, se atraver rev. Nou pou ena boukou bann, nou ena mem bann imam ki, par, dan letan nou pou lir, zot finn et egare par Shaytan atraver rev. Allah Taala, kan li anvway enn sign, kan nou get dan Koran, nou trouv touletan kan Allah Taala ti pe avoy enn sign, li pa ti pe avoy enn sign zis pou bann mizilman, li. To ouver Koran, to gete, savedir ena mizilman trouv sign la, li trouv, ena, sa enn trouv seve, sa lot la pa trouv seve. Savedir ki arive, sa enn trouv sign la, lot la pa trouv sign la. Allah Subhanahu wa Taala, kan li ti pe anvway bann sign, li ti pe anvway pou limanite net. Ki li swa momin, ki li swa kafir, ki li swa ninport kisannla. Ki li swa ninport kisannla, Allah Taala li pou avoy sign la zeneral pou zot tou. Savedir, Allah Taala pa pou avoy warning, kouma nou dir, li swazir dimoun. Allah Subhanahu wa Taala, kan li pou anvway bann sign, li anvway pou zot tou net. Nou pran lexanp aster. Nou get, par exanp, dan Faraon. So lepok, dan Firaon, Allah Taala, enn lepok, ti avoy, ena boukou sign Allah Subhanahu wa Taala finn anvwaye avan li finn detrir, li finn nway Faraon avek so larme. Donk, enn lepok, Allah Taala ti avoy lasesres. Savedir, zot tou, zot finn gagn lasesres. Enn lot lepok, Allah Subhanahu wa Taala finn anvway inondasion, parey, zot tou. Enn lot lepok, Allah Taala ti anvway lipou. Enn lot lepok, Allah Taala ti anvway krapo. Nou pou gagn sa dan Soura Araf, kot Allah Taala dir, "فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع آيات مفصلات." آيات مفصلات, savedir separeman. Savedir li pa finn anvway tou bann sign la enn sel kou, nou pou gagn mem larivier Nil kot ti transform an disan, dam. Allah Taala mansionn li dan sa ayat Koran la mem. Savedir Allah Taala, kan li pou anvway, la li bon nou aprann nou bann regleman. Seki, premie regleman, seki Allah Taala, li, kan li pou anvway enn sign, li pa swazir dimoun. Li anvway sa pou limanite net. So bon dimoun trouv li, so move dimoun trouv li, momin, mounafik, kafir, moushrik, tou. Allah Subhanahu wa Taala, li pou anvway sign la pou zot tou. Li pa pou anvway enn sign zis, savedir mem dan kominote mizilman, zis sertin dimoun ki trouv li. Sa, premie zafer. Deziem zafer, eski rev, li kapav amenn, par exanp, ena enn nouvo dwa ouswa enn nouvo pratik dan din, li pa gagn drwa. Li totalman alankont Koran. Lexanp aster. Allah Taala dir dan Soura Maida, koumansman mem, si mo fer erer deziem ayat, Allah Taala dir, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi, nou finn konplet pou zot, zot din. "وأتممت عليكم نعمتي." Mo finn konplet mo faver lor zot. "ورضيت لكم الإسلام دينا." E mo finn satisfe pou din Islam kom din. Mo finn satisfe din Islam kom din. La, bann savan tir, ena de regleman ki extra inportan, extra inportan pou nou aprann dan sa ayat Koran la. Savedir Allah Taala ki dir la, din konplete. Ena de zafer nou dir, de regleman ladan, dan sa ayat Koran la ki extra inportan, aprann li, par lord Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala pa pou egar nou kan nou aprann sa. Premie, seki, kan din Allah Subhanahu wa Taala finn konplete, nou pa gagn drwa azout nanye ladan. Savedir si mo resi azout enn kiksoz ladan, savedir li pa ti konplet. Parski si mo pe kapav azout enn kiksoz ladan, savedir pa ti ena sa kiksoz la, mo'nn azout li la, din la vinn konplete. Sa, premie. Deziem aster, seki mo pa pou kapav retir nanye. Sinon, kouma nou dir, din la, kouma nou dir, li ti anplis. Sinon, kouma nou dir, din la, li ti anplis. Donk, rev, konsernan, Allah Taala li kapav inspir dimoun konsernan enn kiksoz, konsernan dunya, ouswa mem konsernan so lavi, et cetera. Me selman konsernan din, konsernan ayat Koran, konsernan hadith, konsernan enn rit, konsernan enn ibadat, pou pratik sa ibadat la, Allah Taala li pa finn fer sa. Okenn savan pa finn dir sa. Okenn savan pa finn dir sa. E nou pou gagn, dan tou sa bann lepok ki finn vini la, zame okenn savan pou dir koumsa, be to kone, mo finn rev tel hadith, tel zafer, tel zafer, be fer sa aksion la, dir sa dwa la tel kantite fwa. E Shaytan ki li pou fer li? La, li bon nou konpran enn zafer. Kouma Shaytan piez dimoun? Premie zafer, seki li pou ris twa dan semin la, li. Li pou fer twa krwar ki to pe fer, pratik bon aksion. Kouma li kouyonn twa? Se atraver sa dwa la. To dir, ki to pe panse? To pe servi din, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Parey kouma ena dimoun, li pa fer sink fwa namaz, me selman toulezour minwi aswar, li dir twa, li leve, li fer namaz tahajjud li. Savedir li pe ador Shaytan sa ler la, li. Donk, la, sa bann zafer la, se fodre nou bien pran prekosion. Enn lot zafer ankor aster. li finn servi sa dwa, "Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim", mansione dan hadith. Enn lot regleman ankor aster. Nou dir, "Khairul hadi, hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Tou le vandredi, imam dir sa lor minbar. Meyer gidans, se gidans de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Tann mwa bien aster. Kouma nou finn dir, din finn konplete. Rasoul sallam, napena okenn dibien, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou konsernan, finn inform nou konsernan sa dibien. Li pa finn gard sekre nanye pou li. Sa premie regleman, enn lot regleman ankor. Enn lot regleman ankor, se ki napena okenn ditor, exsepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn averti nou konsernan sa ditor la. Mintnan, kan nou pe dir khairul hadi, hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pran zis enn sinp lexanp pou zot kapav konpran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le matin, savedir dan de rakat sunna namaz Fajar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe lir premie rakat, Qul ya ayyuhal kafirun. Deziem rakat, li ti pe lir Qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas. Fer koumadir, mo dir koumsa, zordi mo pe santi mwa leve boner, mo pe santi mwa ena plin lenerzi zordi. Premie rakat la, mo pou lir Soura Bakara nek. Ki arive la? Khairul hadi, hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, li finn dir, li finn konseye, ena pli valer, li meyer ki seki nou, nou pou al fer. Savedir, dan din la, nou pa gagn drwa azout nanye, ni nou gagn drwa retir nanye. E sa dwa ki nou pe dir, "Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." Donk, li rekomande le matin, nou lir li set fwa. Apre sa, tanto, savedir sa ler la, ouswa apre Magrib, nou lir li set fwa. Allah Taala dir koumsa, selwi ki, Rasoul sallam fer nou kone, ki selwi ki lir sa set fwa, Allah Taala li pou sifi pou sa dimoun la. Allah Taala li pou sifi. Savedir li parmi enn dwa proteksion, ki swa kont korona, mem tou bann zafer proteksion an zeneral. E la, li bon nou konpran enn lot zafer osi. Eski, kan mo pou al dir sa anplis la, li pou protez mwa plis? Non. Rasoul sallam finn dir ki kantite fwa bizin dir sa. Kantite fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, nou bizin dir sa, nou pa pou kapav ni azoute ladan, ni nou retir li. Aster, Rasoul sallam finn donn nou enn seri bann dwa proteksion. Eski nou pou al kit sa bann lansegnman ki Rasoul sallam finn donn nou la, nou pou al pratik sa kiksoz ki sa dimoun la li finn dir? E premie zafer, sa dimoun la, kan li pe dir li'nn reve, nou pa kone mem si vreman li pe koz vre, ouswa li pe koz manti. Donk, la, nou pe tann tou kalite mesaz, tou kalite rev ki pe dir. Aster, deziem zafer ankor, vit, vit, tre brievman. Ena dimoun ki dir koumsa, ki tanto nou pou fer lapriyer ansam. Donk, nou din, ena seki nou kone, lakum dinukum waliya din. Zot ena zot relizion, nou ena nou relizion. E dayer, nou pe fer sira dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan bann la zot ti vini, zot finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aret lir kalima la ilaha illallah, kan se kas to ena nou donn twa. Kan to bizin nou donn twa. Me selman kondision, aret lir kalima la ilaha illallah, aret dir dimoun koumsa, aret ador idol. Rasoul sallam dir koumsa, seki Allah Taala finn donn mwa, li meyer. Bann la vinn avek li, bann la dir li koumsa, nou donn twa, si to pe bizin pozision lerwa, nou donn twa, nou fer twa vinn lerwa Larabi net. Nou aksepte pou donn twa, koumadir, nou donn twa tronn. Rasoul sallam dir koumsa, seki Allah Taala finn donn mwa, li meyer. Bann la dir koumsa, nou donn twa bann pli zoli madam ki ena dan Quraysh. Komie to anvi, to marye, nou donn twa. Rasoul sallam dir koumsa, seki Allah Taala finn donn mwa, li meyer. Rasoul, finalman, letan zot finn amenn tou kalite propozision avek Rasoul sallam, Rasoul sallam pa finn sede. La ki zot dir, zot dir Rasoul sallam, get sa. Enn lane, nou ador Allah subhanahu wa ta'ala ansam avek twa. Apre sa, lot lane, me selman to ador idol ansam avek nou. Savedir, koumadir, zot fer konsesion la, zot pe back out. Rasoul sallam dir koumsa, li pa finn aksepte. Savedir, nou, nou ena nou ler, nou sink fwa namaz par zour. Nou ena nou ler, nou sink fwa swalat par zour, e sa ler la, li preskri sa, li pa pou kapav devanse. E pena enn ler spesifik kot nou pou ena, pou konsernan zot tou zwenn ansam, sipa tou relizion, et cetera. Donk, dan nou din, li pena sa kiksoz la. Din, li kler lor la, wallahu a'lam. Nou kontign avek sira. Donk, nou ti ariv yer, nou ti aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer Miraj, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, nou ti dir, an zeneral, li ti pe fer 50 fwa swalat par zour. Donk, nou ti detaye. Mintnan, nou ti koz osi konsernan laplim. E nou ti dir laplim ki li ena plizier nivo. Seki nou apel maratib al-qadar. Nou ti dir nou ena plizier nivo ki sa plim la, li ekrir. Nou ti dir, li ekrir destin bann dimoun, li ekrir lavi bann dimoun, et cetera. Donk, nou ti dir, par exanp, Imam Haris ibn Abdul Hanafi, li dir ki li ena kat plim. Enn lot zafer ankor ki konsernan qadar aster, se ki plim ekrir ankor. Tou sa, nou va pran sirtou de sa bann evennman Mi'raj la. Donk, nou ena, tre brievman, nou ena enn qadar ki nou apel al-qadar al-azali. Qadar, savedir leternite, ki plim finn ekrir. Li finn ekrir tou seki pou arive ziska qiyama. Sa enn. Nou ena seki nou apel qadar al-umri. Nou ena qadar umri ki vedir, savedir kan anz li pe desann depi dan lesiel avek rouh pou soufle dan vant enn mama apre 120 zour, anz la li pou ekrir destin, ki plim finn ekrir ankor parey. Nou ena taqdir as-sanawi, savedir tou le lane, par exanp, nou ena inna anzalnahu fi laylatil qadr, Allah Taala dir koumsa, fiha yufraqu kullu amrin hakim, dan soura Dukhan. Allah Taala pe dir, nou ena qadar, savedir pou enn an net. Kot dan Laylatul Qadr, sa li desann. Li desann, savedir bann anz pou kone pandan enn an ki nou ena. Apre sa, nou pou ena taqdir yawmi. Kot Allah Taala dir koumsa, kulla yawmin huwa fi sha'n, tou le zour ena kiksoz ki Allah Taala li invante, ena kiksoz ki li dekrete, et cetera. Donk, tou sa bann zafer la, se plim li ekrir. Mintnan, apre sa, aster. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ale, li finn al vizit paradi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre konversasion, li finn fini gagn, kouma nou dir, sink fwa swalat, nou ti dir kot ti ena va e vien. Mousa alayhi salam, a sak fwa ki Rasoul finn desann, li pe demann li ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord, li pe dir ki, dir li koumsa diminie, Bani Israil ti ena zis de fwa swalat pou fer par zour, e mwa, mo oumat, savedir Bani Israil, sa de namaz la zot pa ti pe kapav fer, to oumat pa pou kapav fer 50 namaz, e nou finn dir finn diminie, finn diminie, finn diminie, ziska finn ariv sink fwa. E kan finn ariv sink fwa, lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, mo pe gagn onte pou ale aster. E Mousa alayhi salam, li, li pe demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ale sa pou so oumat. E Rasoul sallam dir koumsa, arda wa usallim, savedir mo finn satisfe avek sink fwa namaz pou mo oumat, wa usallim, aster mo soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala. E nou ti dir, ena enn lavwa ki finn kriye pli lao zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, se mo dekre, li finn et anforse, li finn et, savedir, li finn et aplike, savedir, apartir la, pa pou kapav sanze nanye, namaz li vinn sink fwa. Mintnan, Rasoul sallam, kouma nou kone, dan Mi'raj, li ti al vizit paradi. Donk, kan li ti al vizit paradi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li akonpagne avek Jibril alayhi salam. Li zwenn, letan li pe ariv dan enn plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn enn extra bon parfin dan paradi. Rasoul sallam finn inpresione par sa bon parfin ki li pe gagn. Donk, sa hadith la, li raporte par Imam Ahmad. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li poz tou bann zafer, nou pou trouve ki Rasoul sallam, bout an bout, li poz kestion Jibril alayhi salam, ma hadha, ma hadha, ki ete sa, ki ete sa, ki ete sa? Li pe demann Jibril alayhi salam, ki ete sa? Jibril alayhi salam dir li koumsa, sa se Mashitatu bintu ibnati Firaun. Sa se Mashita, ki ete sa? Faraon, li ti enn lerwa. Donk, li ti ena enn servant ki pou fer, se zis pou pegn seve so tifi. Li ti ena enn servant pou pegn, enn travay, pli presizeman, seki li ti pe fer, se li ti pe pegn Faraon, so tifi, so seve. Ki'nn arive, so pegn finn tom anba. Ler so pegn finn tom anba, li'nn ale pou al ramas sa pegn la. Letan li pe ramas sa pegn la, li dir Bismillah. E dan nou din, tou aksion ki nou koumanse, avan nou koumanse, ki nou dir? Bismillah. Ki vedir Bismillah? Nou pran nom Allah subhanahu wa ta'ala, savedir nou demann Allah Ta'ala so led, ki Allah Ta'ala li akonpagn nou dan sa aksion la, ki Allah Ta'ala li met barakat dan sa aksion. Sa ki vedir Bismillah. Akoz sa, par exanp, nou trouv enn mazisien, par exanp, li pou invok shaitan, li pou dir, sepa abrakadabra, pou li tir enn lapin dan enn sapo. Donk, sa parol Bismillah, li boukou pli for ki sa. Sa ki vedir, nou pa ankor konpran la. Bizin dir li avek leker, Allah Ta'ala li asiste nou dan sa aksion ki nou pe fer la, e aksion la vinn enn ibadat. Se zis pou invok nom Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li pe dir Bismillah, li ramas pegn la. So tifi dir li koumsa, to pe dir mo papa. Savedir Faraon. Savedir to pe dir Bismi Faraon, kouma nou dir. Dir li koumsa, non. Mo pe dir Bismillah, mo Rab, to Rab, Rab de Faraon. Li dir li koumsa, ah bon? Be eski to le mo dir mo papa? Li dir li koumsa, si to anvi, to dir. Donk, li finn al dir so papa, Faraon, Firaoun. E Faraon ki finn fer, li finn fer, li ankoler. Li finn fer apel sa madam la. Li dir li koumsa, "Ki to dir, eski to pe dir ki ena enn lot Bondie apar mwa?" Donk la, enn zafer extraordiner. Madam la, enn madam la, enn esklav. E madam la, li, li tini ferm sa ler la. Li dir Faraon koumsa, "Wi, mo Rab, to isi to Rab, se ki'nn kre to isi la." Faraon finn ankoler. Faraon ki finn fer, e madam la ti ena boukou bann zanfan aster. Madam la ti ena plizier, madam esklav la ti ena boukou bann zanfan. Ki li finn fer? Li finn fer alim enn gran dife. Li finn kwiv, li finn met ladan, kouma dir, kwiv pe bwi. Sa li montre nou, kouma dir, intansite dife la. La, li finn pran madam la, li finn koumans zet so bann zanfan ladan, li pe touy bann zanfan. Avan li fer sa aksion la, madam la dir li koumsa, "Mo pou dimann twa, mo ena enn reket pou fer avek twa selman." Faraon dir li koumsa, "Ale, dir mwa ki reket to pe rode." Faraon dir li koumsa, "Swa to aksepte mwa kom Bondie, swa mo touy to bann zanfan." Li dir li koumsa, li pa finn aksepte, madam la finn tini ferm. Me selman li dir li koumsa, "Mo ena enn sel reket pou fer avek twa." Faraon dir li koumsa, "Ki reket to ena pou to fer koumsa?" Li dir li koumsa, "Kan to finn fini touy nou tou, to pran nou lezo, bann debri ki finn reste, to anter tou ansam selman." Faraon dir li, "Sa mo kapav donn twa, sa pa enn problem sa." Faraon, sa li finn exekit sa pou madam la. Donk la ki arive, madam la, devan li la, li get so premie zanfan. Imazine enn mama, pou li get so zanfan brile devan li, li pa enn zafer fasil sa. Se zis iman ki'nn fer sa madam la tini ferm. Madam la, aster, li get so premie zanfan brile, so deziem zanfan brile. Donk, li pe bril so bann zanfan, kantite zanfan ki ena. Hadith la pa'nn mansione exakteman komie ena, me sa li dir li ti ena plizier bann zanfan. E dernie zanfan la, se enn ti bebe. Letan inn ariv tour ti bebe la, sir sa pwin la, madam la, li pe al sede. Li ti pou al sede, savedir ki fer, savedir raham ki ena, kontantman, lamour ki li ena pou sa zanfan. E zanfan la ti ankor aletman, li ti ankor pe alete avek so mama, savedir li ti ankor bien peti, li pa ti ankor, sa laz la, kouma nou dir, li pa ti ankor konn koze. Allah Taala fer enn mirak, e Allah Subhanahu wa Taala, li finn fer sa zanfan la koze. Sa ler la, li dir, "O mo mama, per pinision Allah Subhanahu wa Taala. Pinision Allah Subhanahu wa Taala, li pli pir ki pinision lor later." E kouma zanfan la finn dir li sa, madam la, li finn zet dan dife e li finn aksepte, kouma nou dir, pou li mor. E sa li avek ti bebe la tou finn mor, zot vinn shahid. E la, ki kalite Allah Subhanahu wa Taala. Premie zafer, se pa dan nou ummat sa. Se dan ummat Mousa alayhi salam, Bani Israil. Sa, tou mizilman, tou bann dimoun ki ti aksepte din Allah Subhanahu wa Taala, se bann mizilman, sa enn. Deziem, madam la ti enn esklav. Nou pa konn so nom, nou pa konn nanye lor li. Me selman, Allah Subhanahu wa Taala finn prezerv li par enn hadith pou gete, pou nou, pou sa ummat la, pou nou tir leson ladan. Get madam la, savedir letan nou pou get so lavi, so stati sosial, li pa ti vo nanye dan so lepok. Me selman Allah Taala ki finn fer, Allah Taala finn onor li. E pou nou, dan sa ummat la, ki ete, se enn parmi nou bann lexanp ki nou sipoze swiv kouma Allah Subhanahu wa Taala. Savedir enn dimoun li, kan li pou pratik din Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala pou fer li tini ferm dan so relizion. Nou demann Allah Subhanahu wa Taala, Allahumma thabbitna, ki Allah Subhanahu wa Taala li fer nou tini ferm parey. Donk, lerla Ibn Abbas li dir koumsa, ena kat zanfan ki Allah Subhanahu wa Taala finn fer zot koze dan berso. Donk, li finn mansionn sa la, e osi li finn mansionn Isa alayhi salam, e osi li finn mansionn lezot. Mintnan, eski ena kikenn dan paradi aster la? Eski ena kikenn dan paradi mintnan? Bann savan, zot finn dir ki tou dimoun, nou finn aprann lot fwa la ki dan barzakh, ena bann profet ki zot dan paradi. Nou ena bann shuhada, zot dan paradi. Me selman zis zot rouh ki dan paradi. Zis zot rouh ki dan paradi, zot lekor li ankor lor later. Sa enn. Deziem, seki bann savan zot dir, seki zot, zot pa pe profit paradi, zot. Ki nou pe dir par zot pa pe profit paradi? Zot pa pe zwir paradi. Ki vedir sa, aster, zot pa pe zwir paradi? La, li bon nou konpran sa bien. Nou pran sa lexanp pou bann shuhada. Pou bann shuhada. Seki bann shuhada, zot, Allah Taala dir, "Wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata." Napa dir bann ki pou mor, se bann mor. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sertennman zot vivan opre de zot Rab. Allah Taala pe nouri zot. Farihina bima atahumullah. Zot extrememan ere, zwaye de seki Allah subhanahu wa taala finn donn zot. La ki arive, seki bannla zot, sa bann shuhada la zot, kouma finn mansione dan hadith, zot dan vant bann zwazo, zot apandan avek bann lalanp, zot pe tourn tronn Allah subhanahu wa taala. Savedir zot pa pe zwir paradi, savedir kouma nou finn desann, nou pe manze, nou pe bwar, et cetera. Ki zot pe fer, kouma nou dir, vizion, zot pe gete, zot pe gete. E pou nou kapav konpran sa mem zafer. E dernie dimoun ki pou rant dan paradi. Dernie dimoun ki pou rant dan paradi, kan li finn ariv dan so paradi, li finn rant dan paradi la, li finn fini met de lipie dan Jannat, zis li pe gete. E dan paradi, kan to pou gete, fa to vizion li pa pou parey kouma lor later. Savedir, par exanp, la, ena enn miray la, li bar mwa, mo kapav trouve maximum, si mo lor enn montagn, mo trouv ziska lorizon, mo pa trouv plis ki sa. Dan paradi, enn dimoun li pou trouv so paradi net. Sa enn. Deziem, kan to pe get enn kiksoz pre, to pe get enn kiksoz lwin, li parey. Savedir, mo pran enn kiksoz, mo pe gete la, mo lame, normalman, fer kouma dir nou dir, sipoz pa enn lagazet, enn 5, 6 met, mo pa pou trouve enn ti lekritir la ki ena. Me dan Jannat, tou to trouv sa parey. Sa dimoun la, kan li pe obzerv so paradi, li pe zis gete, 500 bann ane finn ale. E ena lot riwayat dir 2000 bann ane. Savedir, li imazinn ou, Jannat la ki kalite zoli, zoli, kan bann dimoun li zot pou rant dan zot paradi, premie zafer ki zot fer, zot pou apresie. Zot pou apresie avan, kouma nou dir, zot, kouma dir, zot dan enn moman apresie la, me selman zot rouh, li, zot, sorry, zot lekor, li ankor dan plas ki zot finn antere. Mintnan, nou gagn hadith Muslim kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo finn vinn kot laport Jannah zour Qiyama, fastaftahu, faqala khazin, man anta? Mo pou demann pou ouver laport, gardien laport paradi pou demande, kisannla twa? Fa aqul, mo pou dir, Muhammad. Lerla li pou dir, bika umirtu. To tousel, mo finn gagn lord pou ouver laport, la aftahu ahadin qablik. E okenn avan twa, mo pa pou ouver laport pou zot. Savedir, zour Qiyama, kan nou finn fini travers zizman, kan nou finn fini travers, Allah Taala finn fini ziz ant nou, kisannla ki pou rant dan paradi, kisannla ki pou rant dan lanfer, se a se moman la ki nou pou al rant, savedir nou sakenn pou gagn so plas dan paradi. Se a sa moman la ki Allah subhanahu wa taala, li pou fer nou zwir nou paradi. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lanfer aster. Li finn trouv, li finn vizit osi lanfer, li finn trouv bann ki ti pe kokin rises bann orfelin. Donk, Allah Taala finn defigir zot, zot figir. Allah Taala finn donn zot, zot nene, kouma dir, samo. E kan zot pe manze, zot pe manz, kouma dir, sarbon ki alime. Mazine, sarbon mem, enn dimoun li kwi manze, et cetera. Mazine laviann ki kapav vini lor la. Donk, zot pou manz sa, e sa pou sorti par zot lanus. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn bann kalite dimoun. E sak fwa, senario la parey. Nou finn dir partou, se Jibril alayhi salam ki ti akonpagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E a sak fwa, Rasoul dir, ma hadha, ouswa man hadha. Ma hadha, vedir, ki ete sa, seki li pe trouve la. Ouswa man hadha, kisannla sa? Savedir, sa bann dimoun la, kisannla sa? Savedir, an dot mo, ki bann aksion ki zot finn fer la, Jibril alayhi salam, li pe raporte. Donk, li trouv, Rasoul trouv enn bann dimoun ki zot ena bann zong an kwiv, zot pe pran sa, zot pe desir zot figir. E mazine enn zong an kwiv, sa, li an metal, li kouma dir enn kouto, li pas lor figir sa. Pa enn, mazine sink ledwa la. Jibril alayhi salam, li dir li koumsa, sa bann la, se ti bann dimoun ki zot ti pe fer riba. Savedir zot ti pe pran loner zot frer. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn bann kalite dimoun, kori dimoun, ki zot pe kit bann bon manze. Zot pe al manz bann manze gate. Rasoul sallam parey, li finn dir, kisannla sa? Li dir, sa, se bann dimoun ki lor later, zot ti pe komet ladilter. Kan zot ti ena zot bann madam ki ti halal pou zot, zot pa ti pe al apros avek zot madam, savedir zot pe satisfer zot kote halal. Ki zot ti pe fer, se zot ti pe zis tir plezir avek bann lezot madam, ouswa bann madam pe tir plezir avek bann misie. Donk la, se pinision ki zot finn gagne dan lanfer. Katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn bann dimoun ki ena gro vant. Zot vant extra enorm, plis ki obez. Ki, sitan vant la gro, dimoun la, li pa pe kapav dibout. Si, kouma nou dir, vant la sitan gro, li pa pe kapav leve ar vant la. La ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn demande, li dir sa sete bann dimoun ki ti pe konsom lintere lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn dimoun kan li konsom lintere, ki li pou fer, se li pou exploit lezot. E ki li pou fer, premie zafer, normalman, dimoun kan li pou servi kas, ki li pou fer, kiksoz pli inportan pou enn dimoun, se manze. Donk, se pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trouv enn bann dimoun ki finn pran sizo, zot pe koup zot lalev, zot lalang, avek zot labous. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kisannla sa? Li dir sa, se bann dimoun ki ti pe ordonn lebien e anpes lemal avek zot labous, me selman zot mem, sa ordonn lebien ki li ti pe ordonn lebien bann dimoun la, li pa ti pe fer li limem. E sa lemal ki li, li ti pe anpes dimoun pou fer sa lemal la, li ti pe rant ladan li an kasiet. Donk, nou demann Allah Ta'ala ki Allah Ta'ala li protez nou kont sa, e Allah Ta'ala dir, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum." Eski to pe donn dimoun lord pou fer bon kiksoz, me selman to bliye tomem? "Afala ta'qilun?" Eski to pa servi to lespri? Donk, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, la, nou termine avek seki nou apel Mi'raj. E inshallah, la, demin, nou pou repran sira depi koumansman, setadir pa pou rant sa kalite detay kouma nou finn rantre ar Mi'raj la. Mi'raj, sete akoz sa evennman, nou ti ena evennman Mi'raj. Nou finn kone. Donk, inshallah, demin nou pou repran sira an bref selman. Nou pou vini mem. Nou demann Allah Ta'ala met tawfik, met barakat dan travay ki nou fer. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.